guys, appíng kumríksudung. Ngok asin channel so appíng kumríksudung sé. Kolmong, kolmong émdak dé sidé, kolmong é. Siyém aiyopé bonai tobo biyé. Mane supak sé ngolukké sé moina kai bí. Sé oying kélong bí. Aru supak ngosin. Ngoi apa daru du. Ngoi nopa oying laiyé. Ako nolé aropé kal dutoka. Asiném siman mogéla. Ayang rébém pakel nikto. Réngamém kinam mogéla. Dolung réngam majon arung, nokké ngokké doyingém kínénam dakku. Mitpan lamang ményok lamang. Dériang o basino dakku nom, dériang o basino dakku. Kérap dunggéla ayang bidodo. Sidodo pangok. Makang tu. Adé dokan no bonai lagi. Aru sidé. Supak baru. Supak dokan kabo.